Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bu kadar alp nereye gidiyor? Kesin bir şey çeviriyor bunlar. Gayrı bacağında yerin namına bir şey kalmamıştır beyim. Lakin istirahat edeydin. Bu halde cenge gitmen akıl kârı değildir beyim. Ben gitmeyeceğim de kim gidecek Artuk Bey? Ucunda ölüm de olsa varıp ümüğüne çökeceğim o soysuz Moğol'un. Hem obanın bir beyi olarak hem de devletin vazifelendirdiği biri olarak o cenge gitmeliyim. Kazan mübarek olsun beyim. Hayırdır yiğidim? Alpler nereye gidecek böyle? Bilmeyiz beyim. Müsaadenle. Allah Allah. Ne iş çeviriyor bunlar yine? Hoş geldin Halime Sultan. Hoş geldin Demir Dede. Hoş gördük ay parçası. Hoş bulduk. Allah anana babana bağışlasın. Hele söyle bakalım biz burada yokken obada önemli şeyler oldu mu? Ertuğrul Bey'im hainleri obadan temizledi beyim. Ertuğrul Bey'im obada mı? Obadalar. Hadi. Halime? Ertuğrul. Allah'ıma şükürler olsun yuvana döndür Halime Sultan. Ben bir gün bile olsun yuvamdan ayrı kalmadım ki. Ben yuvamda. Yuvam benim içimde.